Заншалта болоһон ёохорой һүни июлиин 3-да Үбэр Байгалай хизаарай арадуудай угсаата зүйн музейн дэбисхэртэ дахинаа үнгэрхэ. Байгша ондо тус фестиваль дэлхэйн бүхы буряадуудай «Алтаргана» гэһэн улас хоорондын 16-дахи ехэ нааданай программада оролсоно. Жэл бүхэндэ фестивалиин эхилхэһээ урид дуу хатарай «Байгал» театрай зүжэгшэд хотынгоо түбтэ ёохор хатарха мастер-классуудые үнгэргэдэг заншалаа алдаагүй. Энэ мастер-классынь баһал юуниинь шухала гэхэдэ, хүн зоноо бү мартуулая. Хүн зонойнгоо хэлые, буряад хэлэнгээ, илангаяа өөрынгөө һайхан маягые, һайхан дуунуудайнгаа, ёохор хатарайнгаа, бүхы аймагаймнай олон ёохорнуудаа, бүхы буряад арад түмэнэймнай ёохор гээшэмнай бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ. Тэрэниие бодхоожо, тэрэниие юун соогоо энэ арад зондоо үлээхэ гэжэ үнинэй ехэ манай нангин уялга. Театрай зүжэгшэд ёохорто хабаадагшадта гурбан янзын хатар наада харуулжа үгөө. Тэдэнэр хүл гарай хүдэлсын гуримтай танилсажа, бэеэ һорижо, ехэ ёохорой хуби боложо шадаа. Жэл бүхэндэ иигээд хүн ехээр, энэ залуушуул ехээр ерэдэг болоод байна. Тиихэдээ энэ мастер-классмнай ехэл туһатай юм хэнэбди даа. Бүхы энэ залуу үетэндөө заажа, яагаад хатардаг бэ, ямар үгэтэй бэ, ямар аялгатай бэ, ямар ондо ондоо ёохорнууд байдаг бэ гэжэ бидэтнай заажа харуулжа үгэнэбди. Тиихэдээ яһала хүн лэ мэдээжэ мэдэдэг болоо. Дуу хатарай «Байгал» театр «Ёохорой һүни» гэһэн фестиваль 2008 ондо байгуулһан түүхэтэй. Тэргэһээр хэдэн нэмэлтэ хубилалтанда оруулагдаашье һаань, хүн зоноо нэгэдүүлэн хатарха гэһэн зорилгонь тэрэл хэбээрээ үлэнхэй. Александр Цыренов, Иннокентий Дубаев, Буряад ТВ.